AC kamu pernah bunyi kretek-kretek? Jangan langsung panik. Tapi juga jangan langsung disepelekan. Bunyi kretek-kretek pada AC tidak selalu berarti rusak. Kalau bunyinya muncul dari bodi plastik indoor, biasanya itu karena perubahan suhu. Plastik memuai saat dingin dan menyusut saat mati. Ini masih normal, terutama di AC yang sering hidup mati. Tapi, kalau bunyi kretek-kretek terdengar dari kipas, rangka besi, atau bagian dalam, itu tidak boleh dibiarkan. Bisa jadi ada baut yang kendor, kipas mulai tidak seimbang, atau bahkan ada komponen yang bergesekan. Kalau dibiarkan terus, bisa merusak motor kipas dan komponen lainnya. Ingat ya, bunyi normal itu dari plastik. Tapi kalau dari besi atau kipas, wajib dicek sebelum kerusakan makin parah. Daripada nunggu rusak besar, lebih baik cek dari sekarang. Ngoprek AC, bahas AC tanpa ribet.